Borokno kisa, o bong borok rokno kisa rignai baknai. Hinkhe ang agi 2021 March masni 10 tarigo ang niji election o jodi kwplai wngphuru, aboni swkang ang borokno sajak tongo, ani bisani salary ang distribute khainai. Tini oro Purbo Behalabari, tini ang oro distribute khaikha. Hinkhe obo ja chukti ang rikha. Hinkhe boni bagwi lukurokno kok riman ba ang o kokno narwgwi sakha je tini ang borokno motamuti 22 jonano chwng rang rijakha tini. Bo thaio rijakha bo? Obo Purbo Behalabari ni, chwng tei kisa tongkho baki, abo bo ang ri thanai. Ang niji kok rimani ba, jemon tabuk Poschim Behalabari rinai, hai khai ri thanai, ar Champahoro duita jaga tongkho, oro bo ang rinai. Obono ani naharmung ebong borok Tipra Motha chwng naio, chini Bubagra jeta chongmani, obo jehetu Bubagrani emang success wngthun, bwskang chini village committee nirbachono ebong 2023 o chini Bidhan Sabha nirbachono borokno chwngno chubathun hini bwkha khlaino ang bo ani kok rimani o kokno wada narwkha, o kokno ang aboni bagwi ang tini borokno salary bagwi twlangkha. Hambai. Hambai.